Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 2 tarík August 2026, aijjar hóboror surhí. Bangladec Amerikar boiçók Rohingyare modot goríbor. Morokkor decóitta Espene gólibar kucíc wafes dibar toiyar. Bangladecór Doktor Muhammad Yunusor hókumotor aros Rohingyar mabala hól goríbor. 45 Rightor aros Thailandor hókumotor torfóttun Bormar militari kanuni mani noloibor. Mok hátiyar dóijje dhaiyot toiyari, duniyar muntu kanuni hókumot boni aibor. ASEANor dhaiyot toiyari, Bormar modde dhai foóñsai modot goríbor. Amerikar hókumotor toiyari, ICC kuthore hótom goríbor. IOMor dui lombor zimmadar sófor Rohingyar kemor hálot. Aijjar hóboror húlasa. Bangladecór hókumotor Prime Minister Tarek Rahman edde Bangladecór Foreign Minister Doktor Holil Rahman edde State Minister edde héndilla Amerikar President Donald Trumpor hókumotor ambassador gorédde héndilla Bangladecót asé dé ambassador Brian loiyóna Bangladecór rajdán Dhakar modde mocwara goijjé dé íbar modde Amerikar hókumotor torfóttun Rohingyar muckilótor mabalare asanor torikare hól goríyóna nizor decór modde hefazoti intezam loi dibolla buli Amerikar hókumotore dorhás goijjé dé yíanor fúañtera Rohingyar muckilótor mabalare asanor torikare hól gorí zaibolla buli Amerikar hókumotor torfóttun Bangladecóre yó modot gorí zaibo buli yó Bangladec Prime Minister Tarek Rahman edde Amerikar hókumotor ambassador loiyóna mocwara goijjé dé yíanor fúañti Rohingyar uore becabeci modot goríbolla de Rohingya ókkol lamba thaim foijjonto kemor bútore perecani hálot loi mukabela gora foredde mabala yíanore Amerikar saidor torfóttun diyan diyóna zaibolla buli Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor torfóttun dorhás goijjé dé yíanor fúañtera Rohingyar hálot din bodin hóraf óiyer ar ítarare zoldir sáñte decór hók edde azadi de right loi don bicí zoruri buli yó hoiyé. Yían óiye dé US Bangladesh report. Africa Unionor bútore asé dé Morocco hoóde decór bútore héndilla becabeci manúic ókkolottún ham horos loi, nela góla loi, héndilla businessor uore becabeci tokolifor hálot loi mukabela gora foredde hálot loiyóna héndilla ziín niki Spain edde Morocco doriya saidor modde border loiyóna héndilla kessú manúic ókkol Morocco decóitta 50-or uore foijjonto Spainor modde borderore cross gorí góille dé íbar modde doriyar modde becabeci manúic ókkol jam ónor zoriya héndilla 50 zonor uore foijjonto Morocco decóittar jan hári giyói buli yó Spainor hókumot edde Moroccor torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé yíanor fúañtera héndilla Morocco decóittar manúic ókkol Spainor modde borderore cross gorí góille dé bekanuni manúic ínore talac gorí dóriyóna mumikká Morocco edde Spainor hókumot loi razi robbotor sáñte hotá hoiyóna bekkúnore wafes dibo buli yó Spainor hókumotor Prime Minister Pedro torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtera doriya farai gólibolla kucíc goijjé hálotor modde bicí manúic ókkol mara giyé, ar bicí manúic ókkol jan mal ókkol hári giyói goi, ar bicí gali óiye dé héndilla asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé Spain Morocco report. Bangladecór hókumotor toitta furan zimmadar Doktor Muhammad Yunusor hókumotor thaimor modde dórmor zimmadar buddí doiya Doktor Haled Hussainor torfóttun ehónor thaimor modde Rohingya refugee ókkol 2017-or modde Bormar hókumotor genocide edde zulum háiyóna 7 lakor uore foijjonto Bangladec Cox's Bazar kemot aij foijjonto 9 bosóror uore foijjonto mukabela gora foredde endilla Rohingyar mabala yíanore Bangladec edde international dhaiyot torfóttun miliyóna hól gorí Rohingya ókkolore hefazoti intezam de equal right de decór citizenship edde Rohingyar azadi de security fa de endilla hámicalla mabala yíanore hól gorí za de endilla torika loi modot goríbolla buli héndilla furan hókumotor zimmadar Doktor Haled Hussainor torfóttun aziya international dhaire dorhás goijjé dé yíanor fúañtera Rohingyar mabalare hól goríbolla de duniyair torfóttun Bormar hókumotore saf dibolla de Arkanor hálot de Bormar hálotore cántir torof boni aiyóna Rohingya ókkolore decór right citizenship loiyóna wafes loi zaibolla aros goijjé dé yíanor fúañtera Rohingyar mabala yían Bangladecór lakkán dhoóñr fúñsa zargói ar Bangladece nize bade hól gorí fare dé héndilla mabala noó buli yó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh report. Myanmar Military Council or President Min Aung Hlaing or torfóttun háfta ibár bútore ASEAN or bútore asé de Thailand or modde sófor goríbar asé buli Military Council Ministry office or torfóttun kanuni elan goijjé de yíanor fúañti Thailand or hókumotor Prime Minister Anutin or torfóttun mumikká Bormar military re kanuni mani noloibálla de ar kanuni hísafe honó ekkán no dibálla buli Fortify Rights or torfóttun Thailand or hókumotore aros goijjé de yíanor fúañti. Ze Bormar hókumote Rohingyare genocide goijjé, aij foijjonto Rohingyar uore solodde moddima ICJ de ICC modde endilla Bormar decótti ókkolor uore yó beca beci lagatar modde hawai hamla de zulum de manúic bon gora gorí ainde endilla military re Thailand or torfóttun kanuni mani noloibálla buli insaniyotor hókor dháiye Thailand ore aros gorédde yíanor fúañti. Bormar Military Council or President Thailand ot sófor goríbo de ibár modde decór border or uore de decóre torki gorí zaibálla héndilla halotor modde sófor goríbar asé de yíanor fúañti. Thailand or torfóttun de héndilla kessú ASEAN dec ókkole Bormar military loi bútore taalukot gorí aiyér dóile Bormar bútore democracy de decóttar uore de héndilla Rohingyar uore yó aró yattór zulum bari aibó de héndilla halot loi Bormar military kanuni mani noloibálla de héndilla America de, Europe Union de, Canada de aró beca beci dec ókkole Bormar military hókumotore kanuni mani nolode yíanor fúañti. Mumikká Thailand or torfóttu yó mani noloibálla aros goijjé. Yían óilde Fortify Rights report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje de dhair torfóttun military loi lorai goríyona zibá ARGF, Arakan People Revolutionary Government buli hoi nam diyona. Ar ítarar torfóttun international dhair loi miliyona hókumot boni aibálla beca beci kucíc gorí aiyér de óile endilla Rohingya ókkolor azadite, Rohingya ókkolor right or zimmar uore mumikká héndilla ekkán mouka faibar asé buli hoi endilla diplomatic media r torfóttun aziya lekaleki gorédde yíanor fúañti. Héndilla insaniyotor hókor dháiye de human rights or torfóttun Arakan State Buthidaung cóoror Hoinyasari elakar modde manúic mari félai de ibár modde Mog hátiyar dóijje dhair uore enzam de héndilla beca beci sóbut ókkol lot aiyé buli hoi endilla duniyar muúntu beca beci abas tuille de yíanor fúañti. Ehónor thaim or modde international dhair torfóttun mumikká Mog hátiyar dóijje de dhaiye héndilla noiya ekkán state de noiya uggwá hókumot boni aibálla tará kucíc gorí ailé yó ehón Arakan hoó de yían dui hissar halotor modde mukabela gorá fore, ek hissa Bormar military de ar hissa Mog hátiyar dóijje dhair hátot asé de yíanor fúañti. Rohingya ókkolore héndilla Arakan State or modde wafes loi zaibálla kucíc gorédde halotor modde Mog hátiyar dóijje dhaire duniyar torfóttun kanuni mani loi aiyér de óile zen America, Bangladesh, India, héndilla aró atarafor dece UN foijjonto cúru gorí tarár torfóttun mani lodde óile Rohingyalla ekkán héndilla azadite right or uore ekkán mouka táit fare de héndilla buli hoi diplomat media r torfóttun kucíc gorí ailé yó Mog hátiyar dóijje dhaiye beca beci ehón lagatar modde kucíc gorí duniyar nozor modde tará hókumot boni aibálla Mog hátiyar dóijje dhaiye cóor ókkol kobza goijjé aij foijjonto honó ekkán azadi óiye de héndilla ekkán tará aijjó elan gorí no fare, duniyar torfóttu taráre honó ekkán hódbonti gorí no lode yíanor fúañti. Rohingyar mabela aij foijjonto mukabelar halotor modde asé buli yó hoiyé. Yían óilde diplomat report. ASEAN decór sodor Philippine or hókumotor Foreign Minister Mrs Lazaro dhair torfóttun ehónor thaim or modde Bormar bútore duk fadde héndilla decóitta manúic ókkolore modot gorí faribálla de halotor sai faribálla buli ASEAN dhai uggwá Bormar modde sófor goríbálla de dibálla toiyarit loibo buli yó ASEAN or zimmadar torfóttun aziya elan goijjé, zibá ASEAN Media Forum buli hoine tarár torfóttun sign gorí elan goijjé de yíanor fúañti. Hom thaim or bútore ASEAN or dhai uggwá Bormar modde sófor goríbar asé de yíanor fúañti. Ehónor thaim or modde ASEAN or torfóttun fañsán corot diyé de hé motafek Bormar mabela hól goríbálla de ar Bormar bútore cánti boni aibálla de Bormar bútore decóitta zimmadar State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi de híbar sáñti ókkolore zoldi eri dibálla de Bormar bútore hátiyar dóijje dhai beggún loi miliyona military foijjonto cántir torof mabela hól gorón beci zoruri yíanor fúañti. Mumikká Bormar bútore endilla kisímor hálot solodde óile decóitta ókkolottún bicí muckilot de, goribor hálot de, kúnakúni de, héndilla beca beci plane loi hámla ókkol gorédde endilla kisímor ói aiyér de Borma yattór hóraf ói zaibó de yíanor fúañti. Mabela inore zoldi hótom gorí cánti boni aibálla de Bormar kuna kuna hínde insaniyotor modot foóñsi fare fán ASEAN or dhair torfóttun mumikká mabela yíanore sófor gorí talac goríbar asé buli yó hoiyé. Yían óilde ASEAN report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun ehónor thaimor modé duniyair torfóttun ziín kanunor hélafor bara zulum gorí de ítararé dóriyanor sáza di fare de héndilla uggwá kanun bañdína kut uggwá 2002 or modé bañdíl de zibá niki ICC, International Criminal Court hoó de yíanoré Amerikar torfóttun ehónor thaimor modé hótom gorí zaibolla de ziín niki héndilla Israelor decóitta Prime Minister Benjamin Netanyahu de oinno aró kessú zimmadar ókkolore kanunor hélafor bara zulum goijjé de mamala loiyóna ICC r torfóttun dóri zaibo buli hoi arrest warrant zari goijjé de mamala loiyóna Amerikar hókumotor Foreign Minister Marco de President Donald Trump or torfóttun ehónor thaimor modé Israelor decóitta ókkolore basai loibolla de héndilla ICC kut yíanoré hótom gorí zaibolla de ar nizolla no buli hoi Donald Trump e aziya elan goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla aró kessú ICC zimmadar ókkol ehónor thaimor modé zará niki dóribolla hókum goijjé de manúic ókkolore kanunor torof Amerikar torfóttun moddima kúlina ICC r uore sáza dibo buli hoi elan goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla beca beci ASEAN or member hísabe de ar zimma loire ham goijjé de kessú dec ókkole mumkin ICC r torfóttun neli zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye ICC report. IOM or International Migration Organization or dui lombor Deputy Director Mrs Daniel Bangladecor modé sófor goríbar asé de yíanor fúañti na Rohingyar kemor hálotore saibolla buli Cox's Bazar de héndilla ziín niki héndilla human traffic or modé cíkar óiye de ar Rohingya ókkolore, refugee ókkolore modot goríbolla de héndilla Bangladeshi local manúicor uore yó modot goríbolla buli Mrs Daniel or torfóttun, IOM or dui lombor zimmadar torfóttun hálotore saibo de yíanor fúañti na. Héndilla Bangladecor oinno aró zaga cóor ókkolor modé yó íbar torfóttun sófor goríbar asé de yíanor fúañti na. Ar sófor íba beca beci zoruri buli yó hoiyé. Rohingya ókkol duk fadde hítarar uore modot goríbolla de Rohingyar mamalare asani torikale hól gorína héndilla perecani hálotor modé duk fadde manúicor uore yó diyan diyona zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de IOM Bangladesh report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Times re subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.